إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة شهيد الأيام. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة والإمام يخطب أنصت فقد غروت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله تعالى لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم كون الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وياسرهم على أمور الدين. رب اتم لنا بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله ما سكن بالليل والنهار وهو السميع العليم.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bapak-bapak dan saudara-saudara kaum muslimin sidang jemaah Jumat rahimakumullah. Terlebih dahulu marilah kita ucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kerana atas limpahan rahmat dan kurnia-Nya lah kita dapat berkumpul di Masjid Hidayatul Mustaqim yang kita cintai ini untuk melaksanakan salat Jumaat secara berjemaah. Seiringan dengan itu, selawat beriring salam marilah kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin besar umat Islam yang telah menancapkan agama Islam di permukaan bumi ini. Pertama sekali, Khatib berwasiat kepada seluruh kaum muslimin yang hadir pada hari ini. Marilah kita tingkatkan ketekuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan janganlah kita mati sebelum dalam keadaan betul-betul muslim. Amin. Kaum muslimin sidang Jumat yang berbahagia. Adapun judul khutbah kita pada hari ini ialah 4 golongan manusia. Seorang ahli filsafat dari Yunani yaitu Aristoteles, dia membagikan kepada 4 golongan, yaitu pertama, orang yang tidak tahu dengan tidak tahunya. Kedua, orang yang tidak tahu dengan tahunya. Ketiga, orang yang tahu dengan tidak tahunya. Keempat, orang yang tahu dengan tahunya. Nah, untuk lebih jelas, marilah kita uraikan satu persatu. Golongan yang pertama ialah golongan orang yang tidak tahu dengan tidak tahunya. Manusia yang termasuk ke dalam golongan ini adalah yang paling malang hidupnya di atas dunia ini, yaitu golongan manusia yang tidak menyadari kekurangan dirinya, tidak pula berusaha untuk memperbaiki hidupnya. Dia tidak mempunyai ilmu pengetahuan, tapi tidak ada usaha sedikit pun untuk menuntut ilmu pengetahuan. Dia tidak pernah beribadah kepada Allah SWT, tetapi tidak berusaha pula untuk dia menjadi orang yang taat. Dia tidak punya pergaulan di tengah-tengah masyarakat, tetapi tidak ada usaha sedikit pun untuk meningkatkan pergaulan. Dia menyadari bahawa hidupnya sangat miskin dan melarat, tetapi tidak giat berusaha dan mencari rezeki. Pendek kata, golongan ini adalah golongan yang tidak mahu tahu dengan urusan agama Islam. Hidupnya terombang-ambing. Kalau diajarkan orang ia berusaha menuntut ilmu agama dan beribadah kepada Allah, dia diam saja. Tidak sedikit pun hatinya tergerak untuk melaksanakan syariat Islam. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 6, Allah berfirman sebagai berikut. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Artinya, sesungguhnya bagi orang-orang yang ingkar itu sama saja atas mereka. Apakah engkau berjalan? Mereka itu tidak engkau berjalan. Mereka sungguh tidak juga mereka akan beriman.
Lebih tegas lagi di dalam surah Al-A'raf ayat 179 Allah memperingatkan, walaqad zarana li jahannama katsiran minal jinni wal insa lahum qulubum yabqahu biha walahum a'yuna liyubsiruna biha walahum azanu yasma'una biha ulaika la'anna mibalahum adallu ulaika humul ghafilun. Artinya, dan sesungguhnya kami jadikan untuk isi neraka Jahannam kerana kebanyakan dari jin dan manusia. Mereka mempunyai hati tetapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah, dan mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakan untuk melihat kekuasaan Allah, dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Maka itu sebagai binatang ternak, bahkan lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Berdasarkan ayat ini, maka nanti Allah di akhirat, Allah Subhanahu wa taala akan menghalau ke dalam neraka Jahannam orang-orang yang mempunyai hati tapi tidak dipergunakan untuk meyakini dan mengamalkan agama Allah. Orang yang mempunyai mata tidak dipergunakan untuk melihat betapa luar biasanya tanda-tanda kekuasaan Allah, dan mereka mempunyai telinga tetapi tidak dipergunakan untuk mendengar ayat-ayat Allah. Jadi orang yang tidak tahu dengan tidak tahunya sangat dimurkai oleh Allah, baik dunia maupun di akhirat. Kaum muslimin yang mulia, golongan yang kedua ialah golongan yang tidak tahu dengan tahunya. Artinya ialah orang yang tidak mengamalkan apa-apa yang diketahuinya. Ilmunya sangat tinggi tentang agama Islam, tetapi pengalamannya tidak sedikit pun. Tidak ubahnya manusia seperti ini laksana sebatang pohon besar, daunnya lebat tetapi tidak berbuah sedikit pun. Jangan coba-coba bicara soal agama kepadanya, pasti dia lebih pintar dari kita, tapi pengalamannya soal agama nol besar. Walau ia ilmunya tinggi, tetapi kita tak pernah melihat ia mendirikan salat, berpuasa di bulan Ramadan, apalagi membantu anak yatim piatu, menolong fakir miskin, membantu orang yang susah, dan menolong orang yang membutuhkan pertolongan. Di dalam surah Al-Baqarah ayat 44 Allah berfirman, "Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusahum wa antum tatlunal kitaba afala ta'qilun." Artinya, adakah pantas kamu menyuruh orang lain berbuat baik, padahal dirimu sendiri kamu lupakan, sedangkan kamu membaca kitab? Apakah kamu tidak berpikir? Dari ayat ini jelaslah bahwa Allah sangat murka kepada orang-orang yang mengetahui tetapi tidak mengamalkan apa-apa yang diketahuinya tersebut. Kaum muslimin sidang Jumat yang berbahagia, golongan yang ketiga dengan tidak tahunya, yaitu golongan yang mengetahui kelemahan dirinya hingga dia berusaha sekuat tenaga ke arah yang lebih baik. Dia tahu bahawa ilmunya sangat kurang, maka ia berusaha sekuat tenaga menuntut ilmu pengetahuan. Dia tahu bahawa ibadahnya kurang, maka ia rajin beribadah kepada Allah.
rajin mendengar ceramah agama, majlis taklim dan wirid pengajian. Ya, akhirnya golongan ini walau ia serba kekurangan, namun kena kegigihannya berusaha, akhirnya masuk kepada golongan yang diridai Allah. Jadi golongan yang menjadi orang yang tahu diri sehingga ia diberi Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang Jumaat yang berbahagia, golongan yang keempat ialah golongan yang tahu dan tahunya, yaitu golongan yang mengamalkan apa yang diketahuinya, ilmunya tinggi dan amal kebaikannya pula banyak. Lebih tepat golongan ini ialah golongan orang yang beriman dan mengerjakan amal salih, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 25 yang sebagai berikut: wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Artinya, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman yang mengerjakan amal salih, untuk mereka disediakan surga yang mengalir air sungai di bawahnya. Kaum muslimin sidang Jumaat yang berbahagia, kesimpulan khutbah kita ini pada dasarnya manusia terbagi 4 golongan. Yang pertama, golongan orang yang tahu dan tidak tahunya. Kedua, golongan orang yang tidak tahu dan tidak tahunya. Ketiga, golongan orang yang tahu dengan tahunya. Keempat, golongan orang yang tahu dengan tahunya. Dengan ya, golongan yang nomor 1 dan nomor 2 tempatnya di neraka, sedangkan golongan yang nomor 3 dan 4 ditempatkan di surga. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fi hayati wa zikrul hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah alladzi wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah yabsutu rizqa liman yasha' umi ibadih wa yaqdiruhu innallaha bikulli shay'in alim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh lan nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du fa ya ibadullah ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat innaka samin karimun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana fatah bainana wa baina qaumil bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanhanil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Fasqullah azim yaskurkum ad'u yastajib lakum. Wala zikrullahi akbar. Aqimus salat.